et du chevalier. Les bonnes fées, le jour de son baptême, votèrent à l'unanimité. Il aurait tous les talents d'un deuxième, un second couteau planté dans la plaie du premier. Et sa pauvre mère qui pleurait de désespoir, et son pauvre père qui rejetait ce rejeton sans gloire. C'est trop chaud sous sa cotte de maille, un double poney, c'est déjà trop haut pour sa taille. Caché sous son haut, mort derrière la muraille, attend tranquillement la fin de la bataille. Esquiver les coups de mascar déguisés sur le crâne. Un soldat du roi n'est pas beaucoup mieux qu'un âne. Allez vous faire éviscérer sans pitié par un inconnu pour défendre un royaume de seigneur parvenu. Que celui qui n'a pas l'étoffe intrépide se retranche dans la lâcheté morbide, en regardant le feu dévorer les âmes, en laissant s'entretuer les enfants macabres, quand dès l'aube les cornes de la guerre sonnent. La terre sauvage se gorge du sang des hommes, la toche du sage laisse place à l'uniforme, l'ordre barbare redevient la norme. Si tu n'as pas la stature suprême pour devenir le chevalier, si tu as la stature d'un naine, tu deviendras le valet de pied du chevalier. Quand se sont apaisés les feux de la mitraille, quand les cadavres obscènes exhibent leurs entrailles, tu n'as pas l'ombre d'un remords, et sous la gelée bouche de leur molaire en or, ton totem est une hyène quand la misère te mord. La fierté, un critère que la survie ignore. Trahir est un devoir de maître d'école pour le crevard sans gloire qui dépouille les morts. Pas la stature suprême pour devenir le chevalier. Alors pour bien achever le blasphème, alla faire l'amour à la femme du chevalier. Et quand, par les nuits d'insomnie, un peu trop tard on se promène, on peut croiser des chevaliers épris de haine. Dans la France périurbaine. Encore un soir où la lune pleine éclairait nos visages blafards au fin fond de la forêt, nos treillis, nos casquettes paramilitaires, l'uniforme de l'homme qui n'a pas connu la guerre. Ces derniers temps, ça s'est décomplexé. Avec les camarades, on se sent plus libre d'exprimer toute la rancœur de nos cœurs mal aimés, enferrés, assiégés des vapeurs de l'étranger. Tous les mardis, on part à la chasse. C'est surtout l'occasion de se mettre une bonne race entre amis en parlant de nos femmes qu'on déteste et qui renie le héros qui parle dans nos têtes. Celui qu'on aurait pu être si
Si la vie nous avait fait naître un peu plus loin d'ici, sauf qu'ici c'est chez nous, et qu'à défaut d'y bien vivre, on va pas en plus se laisser envahir. En collectif, on vient réclamer notre dû. Un groupe de vauriens se sent plus fort qu'un simple résidu. Au début, on se contentait des lapins, les gros lulus a voulu pimenter notre quotidien. Le nom de l'homme à qui l'on a dit: si tu veux vivre court, cours et cours vite, l'ami. On sait juste qu'il avait pas l'air très clair de peau. Nous, ça nous suffisait pour le confondre avec les animaux. D'autant qu'on était déjà vraiment bien cuit pour des cartes pures à l'agneau distillé par Bibi. Dans le pick-up, l'un de nous gueulait dans la Syrie, l'autre tirait en l'air comme il avait vu faire dans un movie des phares blancs aveuglants pour chasser l'animal qui courait en beuglant comme un putois dans le noir total. Derrière lui, le bruit, la terreur de 10 000 ans d'histoire et le connard rempli de fureur. Vous connaissez la suite, inspecteur?